Tini orang tamu ni bagai duk mali wah kadung tanda kayak kutung lagi, mana? Hambai tini cung orang kutung mangka, sini kadung panda, kaisa cung makai ka, sini aku sini tabu परिस्थिति different situation hamian bagai, tam ni hingga sini tiperawo koi din por no cung aku sini beri besar no rap kai jago itu ngo, cung puno save kuri ka, abang ni cung abang bagai cung pentamid bising tip no, cung korang mati salai ka. Jung apagai borok bokabang tulia tam ning ke jung pentamit bai kaisa limit jung borok tu wo jung kisam borok phano jung chini khorang nati sanai chini buribu saran bagi jung justice sana chini jung or sokai layo kai jung justice tam sana hingka kai chini pani sagoro jung gotonang man tui abo jung justice nayo chini bukhuk no je rap khainai bini asami tabo yogoi gurejak belmane gurejak guri woi botaisa domkiri tongo o case no noro tisana di hnai abage belai dukho jung sak hamyabu khaijago taisa domkuri jak tong chin o hak sakawo nogo bising tongoi saje jung save guri kha chin buri rok abage jung belai dukho nangja kai chini bukhuk popita boto butharjone sijakha bo nogo tongo se save guri naidi omha situation chin hasaka tongo abage belai khawo dukho nangkha bo kuno boyhai chalak chotur bongja jaya bo ekdom normal borok bono sabo tabo khaika tabo phono asami manjagya ko asami gurin tongo abongkha ambasa thana abongkha 17 tarik ni gotona khangkai abo belai dukho aboni sakang taisa ungsa jau kha abo 12 tarik abongkha Srinagar thana chin buribo saro 4 jona rap ngo khangkai rapis rongkai astona chin borok no abo naidi chini jung gotona kaisa gotona tongo abage belai siling ngo abo hai gotona rong no abo jung justice mana bage jung abo na tini khapti salayo je khaina rono justice je khaijangna rono justice rina ungthung government naina ungthung tini central government tini jotono awas china khana thong hene jung tini oro hawo ongkhor phayo tini bumaro tini bosaro tini safe ni bage jung or sokai jak jotono khadugo nanglaijak jung jeto khaina rong no jung nayo saja borno phasi ri hini jung sawo baje rapis rongno beltari de hinjung dabi tongo rapis rongno khoma kuru hini jung dabi tongo khangke jung we want justice ni baron bage jung tini khorangti salainai rapis culture muthak di hini jung khorangti salainai teke sangke bosarokno phurung di hini jung khorangti sanai teke sangke bosarokno maya khaidi hini jung khorangti salainai teke sangke bosano muthang di bosarok burirokno khairok di burirokno maya nang di burirokno tisadi hne chini or khorangti salaina tini abono chini kok sana musuma khai joto chini tipra haste tongnai bumarok norok jotono bosarokno phurungnan bagi chaitok di jeng jotono chalangthung buri ungthung jotono abo kaisa sebo nango chalani bagi bujung sawo chalani bombo phangoi bo jung save kori kha burin bombo phangbo jung save kori kha abo jung oron balai dukho takisa sungmu ga norok tak beri mau thani engai, noro prosesan orang nabusu seperti pressure wiborok norom benar ni cai kong nai. Jung abo no pressure khainai prosesan no jung abo cini asami yogai guri jak pani sagon abo jung prosesan bai kok sai tongo usi bai kok sai tongo cini le case ni oko busu jara bo section case tong 376 case bro case rape case choli tongo khangkai tai kobonga doroner borong case jak rompremani sopremani onekta IPC case jak অবনয় অনুযায়ী ইনকে বড় বেল মানানি কোনো প্রশ্ন সে ফাইয়া ইনকে বড় ফাইকে বেল রেডি খা আবনি জং কোয়েশ্চন জং থানা ইমিডিয়েটলি থানা ককচাবলাই জক জং ওয়াইসাবো থাং ফাইকা কক সালাই ফাইকা জং অটোমেটিকলি যে কিসা ফাইনান্সিয়াল জং হেল্প খাই ফাইকা বড় জং নেক্সট টাইম থানায় অব প্রশাসন জং প্রেসার দিনাই লাস্ট টাকা যে সুমু গে তাবক তিনি দিব্রাসে সিকলান বিসিং গবমানো তমং হাইমানু জাগি জং তা গ্রাম দি দ্রাক্স বায়াকো বাই আমতে লুগরং তাম কক কাসারা মুসুং omono angko kosana musuo cinti prasa besaran bisinga norok se next generation borok noron bagine chung omo tabuk tin ha ongkor thayu je buri bosarono thangnane redi tongnane redi chalabo sabo norok chalabo sa hamjangnai ro noroni wansuk mong salaidi hamyano tawan sukdi sak no salaidi nini buri bosano nini bahano juk nini ma nini bibi juk hini wansukdi respect redi
norok respect ikese norok no boi respect di nai sak sak na hamjadi nung hamjaka je nong no boi hamjak nai abo na ang question khaina mu chuwa chala bo saro nongoi jawoi phegoi tongnai ro noro nani life no hamjak di noroni langmana hamjak di oba hamya sitra khai kangkai government kaisa rule khajak tongo hamya khaine ni bagoi omos kaisa boron bagi saja jeloma thangai boro jabo jibon jelo thangi ma tongnai abo na norok kiridi prashason ni ain no kiridi abo na ang koina mu chuwa kesangka bosarok no maya khaidi ni jong phorong ti salai nai kesangka bosano muthangdi bosarok burirok no khairok di burirok no maya nangdi burirok no ti sadi hne jing or phorong ti salai nai tini abono chini kok sana musuma khai joto chini tipra haste tongnai bumarok norok joto no bosarok no phorongnan bagi chaitok di jeng joto no chalangthung buri ongthong joto no abo kaisa sebo nango chalani bagi bo jong sawo chalani bo phangoi bo jong save kori kha burin bo phang bo jong save kori kha abagi jong oron balai dukho ta kese sung ga norok ta buri mo thani ngai norok proseson no busu zorte pressure oi borok no rom nani chai tongnai jong abono pressure khainai proseson no jong abo chini asami yogoi guri jak pani sagon abo jong proseson bai kok sai tongo usi bai kok sai tongo chin le case ni oko busu jora bo section case ong tong 376 case bro case rep case choli tongo khangkai tai kobongma doroner borong case ong jak rompremani sopremani onekta IPC case ong jak অবনয় অনুযায়ী ইনকে বড় বেল মানানি কোনো প্রশ্ন সে ফাইয়া ইনকে বড় ফাইকে বেল রেডি খা আবনি जों কুয়েশন जों থানা ইমিডিয়েটলি থানা কক্সাব লাইজক जों গাইসাবো থাং ফাইকা কক্সাব সালাই ফাইকা जों অলটিমেটলি কিসা ফাইনান্সিয়াল जों হেল্প বখাই ফাইকা বড় ন जों নেক্সট টাইম থানায় অব প্রশাসন जों প্রেসার দিনাই লাস্ট টাকা যে সুমু গে তাবক তিনি দি প্রসেস সিকলান বিসিং গবং মানো তমং হাইমা নুজাগি চং তা গ্রাম দি দ্রাক্স বা কো বাই আমতে রং আমতে লুগ রং তাম কক কেসারা মুসুং omono ang kokosana musuo cinti prasa bosaron bisinga norok se next generation boro noron bagine chung omo tabuk tin ha ongkor thayu je buri bosaron no thangnane redi tongnane redi chala bosabo norok chala bosa hamjangnai ro noroni wan song mong salaidi hamyano tawan sukdi sak no salaidi nini buri bosano nini bahano juk nini ma nini bibi juk ni wan sukdi respect redi norok respect ikese norok no boi respect rinai sak na hamjadi nung hamjaka je nong no boi hamjaknai abona ang question khaina mu chuwa chala bosaro nongoi jawoi phegoi tongnai ro noro nani life no hamjakdi noroni langmana hamjakdi oba hamya sitra khai kangkai government kaisa rule khajak tongo hamya khaine ni bagoi omos kaisa boron bagi saja jeloma thangai boro jabo jibon jelo thangi ma tongnai abona norok kiridi prashason ni ain no kiridi abona ang koina mu chuwa